أركان الإيمان. D acu-tent les piliers n liman? Liman yebna ɣef setta terkizin, setta larkan. Setta-agi, yenna-t-id Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall di Lqur'an Lkarim, matalan fi awaxir surat Lbaqara, imi d-yenna: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. Ma yella di ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yella yiwen lḥadit mechur, isem-is ḥadit Ǧibril. Yerwa-t-id Ɛumer ben Lxeṭṭab. D acu yeḍran? Lḥadit ṭwil, ɣezzif, ad awiɣ kan acu ɣ-yeɛnan. Yenna-ak yiwen wass, Sidna Ɛumer ben Lxeṭṭab, yenna-ak neqqim akked Nnbi صلى الله عليه وسلم, mbeɛd yusa-d yiwen n wergaz. Argaz-agi, llebsa-is d tacebḥant, d tamellalt, acebbub-is d aberkan, شديد سواد الشعر. Mbeɛd asmi d-yewweḍ, yenna-ak ur d-iban ara fell-as later n ssfer. Yeɛni mačči d win d-yusan d amsafer. Yenna-ak armi d-yewweḍ, issers tigecrar-is ar tigecrar n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yebda ad t-isteqsay. Aseqsi amezwaru, yenna-yas: d acu lmeɛna-is n lislam? D acu-t lislam? Nnbi عليه الصلاة والسلام iǧaweb-it-id. Asmi i t-id-iǧaweb, wagi yenna-yas: صدقت. Yeɛni tenniḍ-d tidet. Mbeɛd Ɛumer ben Lxeṭṭab yenna-ak: فتعجبنا فعجبنا يسأله فيصدقه. Yenna-ak newhem, netɛeǧǧeb amek ad t-isteqsay, mbeɛd ad s-iqqar d tidet i d-tenniḍ. Wagi aseqsi amezwaru. Aseqsi wis sin, yenna-yas: d acu d liman? D wagi i ɣ-ihemmen di dders n wass-a. Yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم: liman, tarkizt tamezwarut, ad namen, ad tamneḍ s Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall, ur nesɛi acrik. Tis snat, ad tamneḍ s lmalayika. Illa yiwen lxelq wayeḍ, ixleq-it-id Ṛebbi subḥanahu, sɛan ddeṛ di ddunit-agi, di lḥayat, umi qqaren lmalayika, mkul nnuɛ yesɛa ddeṛ-ines. Llan umi qqaren lmalayikatu lḥafaḍa, ugad i ɣ-iḥefḍen si lmaḍerra, si llada. Llant lmalayika ugeffur, lmalayika n zlazel, lmalayika yettarun lkiram lkatibin, yettarun acu yexdem umdan, ama d lḥasanat, ama d seyyi'at, ila axirih. Wis tlata, tarkizt tis tlata, yenna-yas ad tamneḍ s tektabin. Tiktabin d-inezlen ɣef ṛṛusul, yakk imezwura alamma d Nnbi صلى الله عليه وسلم, akken ma llant merra. Tis rebɛa, tarkizt tis rebɛa, ad tamneḍ s ṛṛusul, mebla listitna, sans exception. Ilaq akk ṛṛusul i d-iceggeɛ Ṛebbi subḥanahu, ilaq ad sen-nini numen s yiwen, mreḥba yes-wen. A win ara yamnen s yiwen n ṛṛasul, neɣ s 100, neɣ s 20, wa ad yekfer s yiwen, yuɛtaber kafir, mačči d lmumen, win ay inekren rrisala neɣ nnubuwa n yiwen si lanbiya wa ṛṛusul. Am akken d-yenna Ṛebbi subḥanahu: لا نفرق بين أحد من رسله. Tagi d tis rebɛa. Tis xemsa: واليوم الآخر, ass aneggaru. Am akken nekni nesɛa ass amezwaru, nesɛa ass aneggaru, yeɛni ad nemmet mebla ccek, mkul taṣebḥit tesɛa tameddit, mkul iḍ yesɛa tafejrit, kadalika ddunit tesɛa ass amezwaru ideg i d-tlul, siwa Ṛebbi i t-yeẓran, tesɛa ssaɛa taneggarut, ass aneggaru, siwa Ṛebbi i t-yeẓran. الإيمان باليوم الآخر. Tis setta d acu-tt? الإيمان بالقضاء والقدر خيره وشره. Yeɛni ad namen s lqaḍa wa lqader, ama d lxir-is, ama d ccer-is, ama d tiẓeṭ-is, ama d ayen rẓayen i d-yiwi lqaḍa wa lqader, nekni ad d-nini kan mreḥba s tikci n Ṛebbi. Daɣ argaz-agi yenna-yas: صدقت. Mbeɛd yefka-yas aseqsi wayeḍ, yenna-yas: acu lmeɛna-is liḥsan? D acu d liḥsan? Yenna-yas: liḥsan ad tɛebdeḍ Ṛebbi am akken tettwaliḍ-t, mu twalaḍ ara netta yettwali-k-id. أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Tagi ddaraǧa ɛlayen, lɛebd mi ara yeɛbed Ṛebbi subḥanahu, ad t-yeɛbed am akken ad t-yettwali. Ad s-tiniḍ: mu t-walaɣ ara, Ṛebbi ad ɣ-d-yettwali. Mbeɛd daɣ yenna-yas: صدقت. Mbeɛd aseqsi aneggaru yesteqsa-t f ssaɛa, melmi ad tenger ddunit? Iǧaweb-it-id Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: ur ẓriɣ la nekk wala kečč. Tagi d lɣayb i t-yeḥṣan siwa Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall. Daɣ yenna-yas: "Ṣadaqt, d tidet i d-tenniḍ." Mbeɛd iruḥ, fanṭalaq. Iruḥ urgaz-agi. Mbeɛd Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iseqsa Ɛumer i d-yerwan lḥadit, yenna-yas: "Ya Ɛumer, teḥṣiḍ anwa argaz-agi?" Yenna-yas: "Allahu wa rasuluhu aɛlam." Yenna-yas: "Ala Ṛebbi akked kečč i yeẓran." Dɣa yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Fa innahu Jibril atakum yuɛallimukum dinakum." Yenna-yas: "Wagi d-yusan isteqsa-d, mbeɛd iruḥ, d Jibril ɛalayhi ssalam, yusa-d ar ɣur-wen bac ad ken-isselmed neɣ ad ken-isseḥfeḍ ddin-nwen." Atan tura nefhem d acu d liman. Les piliers n liman d tigad-agi umi teslam. Setta les piliers, setta terkizin, yewwi-tent-id ḥadit Jibril ɛalayhi ssalam.